Bones, collacios, collacies. Otra nueva ruta equí na islla de Tenerife, en Gran Canaria, de les Islles Canaries. Nesti casu, salí dende la sablera de las Teresitas, que ye la sablera de la ciudá de Santa Cruz de Tenerife, y mirai qué contorna. Toi subiendo hacia el Bailadero, Parque Natural de Anaga. Mirai qué contorna más espectacular, lo que se vea en la mi redoblada. Una subida dura, pero bueno, sin ramples mui, mui dures. Voi siguir a ver si vos amueso más vídeos guapos. Mirai qué guapo, qué sitio más espectacular. Agora, como veis, sigo aquí subiendo al Bailadero. Carretera espectacular, como muches de les islles equí en Tenerife. Mirai qué espectacular per onde vine. Mirai, ahí ta lo que ye las Teresitas. Mirai qué espectacular. Y ahí arriba, enriba, ye onde tengo que subir. Mirai que no ye un puerto con ramples mui, mui dures, pero ye constante. Pero mirai, ehí arriba, onde va aquellos coches, ye onde tengo que subir. Parece onde ta autobús. Pero ye espectacular esta ruta de la subida al Bailadero, equí en Santa Cruz de Tenerife. Sigo p'alantre, que ye duro. Ta agora. Bueno, collacies, collacios, despídome de vos equí nesta ruta dende'l mirador del Pico l'Inglés. Mirai, espectacular, como se puede ver ahí Santa Cruz de Tenerife y todo lo que ye la islla. Equí nesta redoblada, como veis, y si nos movemos pel otru llau, mirai, del otru llau puede vese tamién la islla. Esta ye, como vos digo, el mirador del Pico l'Inglés, que yera al final de la ruta de güei, subiendo el Bailadero dende la sablera de las Teresitas, que ye la sablera, digamos, de la ciudá de Santa Cruz de Tenerife. Mirai qué espectacular, despídome de vos, como digo, dende aquí arriba puede vese toda la islla. Ta entrando ahí un poquitín de borrina. Pues más nada, collacies, collacios, afayaréme que vos prestara la ruta de güei y siguir sollertes a les mios redes sociales, al YouTube, onde diré insertando más vídeos d'estes rutes. Ta llueu, ta llueu, ta llueu.